Pernah ngalamin nggak? Saat lagi kesusahan, duit sepeser pun nggak punya, bahkan untuk makan saja pun sulit. Coba pinjam ke kawan-kawan, seorang pun nggak ada yang mau memberi. Telepon nggak diangkat, SMS cuma dibaca saja, tapi nggak dibalas. Jangankan orang lain, saudara sendiri pun pura-pura nggak tahu dan nggak ngelihat. Sabarlah akan semua itu, karena Allah sedang menguji mereka dan dirimu. Maukah mereka menolongmu dengan hartanya? Sementara ujianmu, bisa sabarkah engkau dengan kesulitan? Percayalah, sombong dan sabar pasti ada balasan.